Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره». Бусурманчи бусурманчиясе, диналъул вац, ккола, гьес гьесие зарал, зулму гьабиларо. Гьес гьев рехунги тиларо къварилъи-захӀмалъиялъулъ. Гьес гьесие гьересиги бицинаро. Гьес гьев хӀакъирги гьавиларин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. ومن ستر مسلما ستر الله عنه يوم القيامة، ستر الله يوم القيامة». Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бусурманчи бусурманчиясул вац ккола. Гьес гьесие зарал-зулму гьабиларо, гьес гьев къварилъиялъулъги рехун тиларо. Щив чи вугини жинца диналъул вацасул хӀажат тӀубарав, тӀубалев вугев, Аллагьас гьесул хӀажат тӀубалин. Щив чи вугиниги жинца диналъул вацасул рекӀел къварилъи, ургъел, захӀмалъи тӀаса борхарав, Аллагьас ахир къиямасеб къоялъул захӀмалъиялъул, къварилъиялъул цо захӀмалъи тӀаса босулин. Щив чи вугини жинца диналъул вацасул гӀайиб, гӀунгутӀи бахчарав, Аллагьас ахир къиямасеб къоялъ гьесулги гӀайиб, гӀунгутӀи бахчула. Бихьуларищ, диналъул вацал, кин нилъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахӀулел ругел диналъул вацлъи цӀунизе, вацасул хӀукъукъалги цӀунизе.